Menuntut saya itu bos saya dia Ano man dia kata? Waktu rutin bisa kau buat jalan. Waktu rutin mana? Hah? Sit mi bagai, mulai coba yo, sit hilang hilang, kalau aus apa nak keluar ni, apa keluarnya, keluarnya terus kontinu, mulai apa kan, ini soalnya bisik hari ini bisa apa yang kita tapi online ni jaga mungkin online tapi apa kita lagi nak, kalau semua ni apa mana, ini semua kita boleh apa, nah yang ini kita ni tahan, ini dia tak apa yang buat Om nakar. Please, tolong interview Pak. Kamu saya Gitu deh, karena mana aja. Oh, kemarin aja. Mantap. Itu sampai awal nunggu dengan mulai. Ada orang yang nanta. Cái này không có thể nhận được là na.
Lain tak bayar sekolah ini bayar. Kini di kelang na? Light dari kau. Ini the light tu le. Ini dah tu light. और इसका रंग बुला
Robin. Oh, Robin. Besar, jangan. Fungni simi phai lukorok nasinglai khya ba tau sakjora kono response kari ko hene mano horthogoi tongkha tini candidate list saklai de mano saklai maina kokthum panda khamen bisingti saklai jangnai oro joto kokthum nairoko phai sokpaijak kheba sung tabuk sakjora kono notification maina ko tini saklai nai na saklaya angyangke khanapano saklai mano obo hayungi tongkha heba jora korikha khanala sande kana sande bas kang tang salai ba mande ono saklai last nomination joma dinani adino kebo khoroksa sukni kono document chaya ko ready kori ko obo hayrokni thakangke kaisa seat ni candidate bo haino magna thangka hini manu obo hayungi tongkha patimung Fungni simino baksa bawa hai seat rogo khoroksa khoroknai khoroktam candidate salai thani kokrok banglaijak obo hai rok nglai tonglaikha haini bagai tamo khlainai khlaya jotono tunglaijak khaksanglai mungkri obo hayungi tongkha
koktoma thumnai rong thani ba kono bising ni kono koktoma sokpaya kho notice sokpaya kho nasing laija koktoma thumnai rok boro lukurok bai baksa tongni simino phaye Oroni simi malkhong rajakhor eba rajbari phainai rongni malkhong eba gari oroni simi thangkayang Robindra Bhavan jora kwrwngwi kha KFC jora tongmani abo parwngayang Robindra Bhavan jora kwrwngwi kha asike phaijak tabuk oro joto tibrang thani wari afsok narok dadak sidak nugui tongman khana hor thogrerek lukorok phairerek singoi ko bwskango sin bwskango malkhung khungni basajak oro rajakhor bubagarani nogo hapna bagui gate nasing laijak tamni bagai asok phailai kya saimaina chongmari batanyani candidate seklai thanibo dasakai anori di bonori di haike phailini nangkha dolma dolsa khana salcha khana sande teni dinong kha mande aprose paithak sal ajorao jodino ke khorokchani kono document ready korikho eba rong ni tongkhang kangke adino bori mainangke teni dino 31st February January paithak sal to 30 tarik jora sirijak 30 January bini kono kangsasek document kaisasek document chayangai tongkhang kangke bebake bini seat haino magna thangai mano oba hai condition hastene lukorok norok nai tongni choiratei mansak sungno phunugui tongo dakarsano ani mobile auto rotate di thaniwo kisa problem oi thangka ani bagai nai
muchung tui ni rok nai man glakha orono mela eba ter haingi tongkha manikhni phalnai rok cha kothok chanai kwtui phalnai rok phai sokpailai orono obo haingi tongkha phungni simi phailaimani koktoma tibra mothani warriors rok chini ukologo teibo kwbangma lukorok tongo teba sembongno chakle atam ke yang main gate hapmani abono no phunugui tongmani bagui nai miras All kaiga itu live di tong mobile ba so nang nama kari itu apa no Ada dong ambil ya. Udara. Ini apa angle ini tuh? Ini otomatis saya kalau Shar hàng xe review saya, entah boleh yang mana.
Apa tak turun dia aman kalau lagi dari kita yang long gitu lah. Kita movingnya sekarang. Ini urutin dia. Mesti bicara. Dari saja. Kemarin kali ada dari bawah mana? Oh, tiga. Ini dah nyok yang mana? Aku malah yang kamu. Kayaknya sampai roh. Orangnya kamu tuh tanung sung yang kamu tuh tanpa tikan itu mah. Tahu? Lat di beras bari tang mana? Hai. Koyer puro. Yes, kamu kerja. Yes, tanah. Baru bawa saja mana? Guys, kali ya kan. Ini nangkep ada. Asing obising nong nong saklai tongan bayar brok lukurok hastin itu tadi pasal lukurok IPF tirok tabung ni bising no borok koktum panda kalai saklai kya IPF tirok borok pasta seat batai nai borok tisa hai na hai tangnai 2018 aba 2018 na hai kena borok tisa hastin hapang BJP hapang bai borok kathalai kya pasta seat tiseng koktum bising tis heman kha borok bebake rang 5 jona basanai ro 5টা sido borok mankha rang 10 koটি mankha ngani jono 2 koটি kha abo haike kathalai ke hene koktuma
borok Sonatori guest house to borok kokthum panna khlaban bisingtei tabuk IPF tirok candidate saklai ke borok 5ta seat borok batai nai Ini mana kasih kapis ayam kasih dia kita tapi ini nggak mau. Sini bising tu sunong no tongnya sunga update review tongo IPF tiro tabung ni bising no borok jasin borok tabung ni bising no kokthom panna khlaiman bising te borok candidate list borok saklaikha sabo batai nai bebagai 5ta seat borok batani hini jong kokman bising te saimanka borok saklaikha borok tipramotha bai kathalia borok haina haitesa haste hapang BJP hapang bai BJP sarkar bai BJP political party bai borok tesa haino hai kathai thangko ainai koktoma ni bising te borok saklaikha Ini jero Pak. IPF kisah Oke lukorom thani saimana musungmung tipramotha political party tamni bagai asek ledeng khatangai saklaya khotabuk phano pongni simi oro phai nasingnai jak candidate sabo mano sabo maina buhur saklaino hastini jotto lukorom nasingnai jak sabo bosito basano nasinglai jak na borok ba kubuni political party bai kathana bagai de borok kok chablai kha ba baksa kathanan hilai jani de kok banglai tokai kha borok bude haste BJP habang bai kathai thangmuno haini bagai dasuk let kha lukorok noro comments ni bising di sade tipramotha BJP bai katha ka hangke kaham dengnai na hamyangnai thangnai 2018 BJP te IPF te katha thani paithako borok IPF tirok nasik jagya khlaima haide tipramotha bo khlajak no na tipramotha simida ke bai kathaya oi chongmani no batainani oba hikede kahabungno lukorok norok bo sakladi norok bo sadi hainke nongni comments nongni support mano joto tipramothan leader sok bo nai tongo nugo boni bokha thangsanai BJP bai
Tadi kan apa? Puzo saja puzo. Dari kita arah. Pokoknya biasa. Aku di pekerja di mana itu, berarti saya cek ini dulu. Pasor aja musuh. Mau apa bahasa? Kamu lagi mana? Kari mana? Asli, 2000. Woi, hari amalnya dah ni. Baik. Teruk hortung masa ke thogo tabu fana kono saklai mungkri nasing laijak na hortogoi pano saklai nai hai hini je jonglai kasia
asok bai thagi tepse mal khong phaima saka phayo khorang bor norok noknai tabungni bisingo no tepse leader rok neta rok phai tongkho tibra mothani tamo kok chablai kha singtini nailainai singtini khanalainai nogoi mankhana norok
Rang 1500 holang kabun. Sama lu betul kan. Kung may check ka na lang, so kaya man yang kapsa ba yung kusalang sulat na betul. Kusalang may choy, ito mo set. Halo. Oh, sorry. Bentar ya. Masa bahar logo. Anu baru keluar kan. Ada botan juga fotonya. Kami apa? Ini kau sampai. Come on. Come on, to the work. Yang IT raw ini kan malah yang macam lagi nggak tahu. Banyak perlu kayak itu atau अच्छा अपडेट ना नंतर बा अच्छा नंबर फोटो Angke lukorok TBC tonglak jeng tekisani yakolon sin live to jeng mamma thaksinai dorongno obahke logedi tongan bagane belakena hambai mangkhangke sing teisa hor kothoko tongna nangkhangke
singapura bonong no phunugana norok nasingi tongdi thakao tini hor thuklainai oro iko nugui mankana malkhung phaimasa ka phaio ayang rajakhor bisingo aro hingkai to rajakhor bisingo hingkai to malkhung hapnani toninani thaikeri kha tabuk thangai laithango yang tino potapot himai thang tongo sini west zonal chairman borong gonang Ronjit Deborma sir bo himai thaikya tebo malkhung phaio thango abo haike no malkhung thango phaio nongkhoro oba hinglai tonglaikha sabo ba thang sabo ba phai tamong no tamo sokno nasinglajak lokorok yang wansang mane khoroksa teidulai ba candidate tengi tongkhajani bone mani tongkhas bono koktuma thumero kok sungi tonglayo nugui mankhana mangpili khorang khana yakono nongo chung mangpili simpon phunugano lokorok bo khoroksa tibrabothani warriors leader ongi mankhana thangbaikha botam cyclang kasia ini de candidate saklajani saklai abono sangklaikena tini dengnai tini hor kuthokore saklainai na khanate saklainai abo cyclang khana jeng lokorongos update diwana darok nai tongdi nam sa khana de na he ini tam sa ini saklanya khana tam cyclang khana sina khana clear ngai na lokorok bos cyclang kha tini bos itu sabo bosanai abo saklai gelakha khana ni bisingo khana dibo ni bisingo no clear ngai hini bosai kalangmani koktuma kenarok khana rogo sima nasinglai sinai candidate sabo bosito bosakha bofuna bodona sabo bosito bosakha bonorok tini khanai manglakha khana wase khanai manjiwana khana saklai ni hini bo clear sai kalang khana clear message dinai hinai lokorok ni bagai haipano tini tam kok sablai khabrang bosang khana bagai nasinglai jak lokorok jotono nasingai tongdi khana angke joto clear norok ngai thangana nok saiman thangben
te soti brai eba te 4 minute ni ya gulo asini live na sung op ma khlaiga sinai dam sakamani ya gulo tabak bebagai soti basi dok jorangai tongkha te bisi ate soti brai ni ya gulo sini live na sung op khlaina thangai tongo ya gulo sung de seri bunai nasingai tongnai lokuro और sini sar ni tising kok khana ni legna botam kok kasana nai khelo porong no candidate dijak mani rok no pa itu sing supply ke telak mai abni strategy rok abni planning planning kok ta dan tahu tidak তারপর সুরা ক্যান্ডিডেট মুনসিপালাইজান এভালিস জানা তাও কাম লাগে চালু করব সিনেমা candidate sabno ria do obono tu yang ko mo jago nu kha belekeno baksa jaga ro belai uplaka plang lai dong lai ya ambage ang request haine na yo bubagda je jagao je borno chongo norok jotno go suina hadi ambage hingangke bubagda siwo candidate to bang ma borok namu sungo ha yadi ba eng namu suma bai simia je borok no candidate dithangka ke a amchai ba a area a assembly no bo strong ni lo bidu bilang mannai aba hai borok no nai no bubagra chongkha abon bagai candidate sabno ri bupuru abno asuk tawana di tamonga ke jeng tipramo thama se keplai khlainya nangnai bubagra no jeng je soi kubike hamjak mani a hamjak mungni logi se rina ni nangnai ambage angke khlaio candidate no ta project di je jagao je assembly o je kono candidate ba sakha abo bubagrano jeng candidate ni wan se jeng bubagrano budui jeng tipramo thama keplai khlainya nangnai abo se jot তারপর জরা কয়টা সিট পাতাকে আবার ফাইনাল দাংখা abo batainani tabuksak jora ang habnai bubagra bai habman pore kok lam samani pore abni yagulo sanai ei abo bubagra ni bukungni kok nang sadi sana musunya bubagra no final kok sarlaini norok te bisa jora na singli অ তেইশ চং মারিব বুড়ি রং বড় সুযোগ জানাই বাতাইnya বাগै rijakan thaklayo abo bubagra je jagao tongo boto kebno no noria buri rokno toni mano কিন্তু আনুমানিক বেশি কয়টা সিট রাখা জানাই দিন aborok bang saimia ko kubi kok jata dai ang aborok saimia ko ar ang tangwi ngangke o candidate ni meter no ang sabo ungnya abona ang singna bo tangya ang ni jebo abono ti ang asu khus khobor na ya men ngangke jeng tipra dofano o tipra motani bising tui bubagrani bising tui jeng mungsa khlai de thangman no abono tui siang wan subi samung khlai dongo abon bagai candidate burijang no choladang no sabungnya abono tui ang lama thaga mai aje ko bokor gamai ang abono tui দাবুনো কাইসা কক তো মামা খাসং বিজেপি বাই পাঁচটা সিট আইপিএফটি অ্যালায়েন্স কন্টিনিউ খাইতিকা যেহেতু ত্রিপুরামত ফাইনে হানি কক খানামানি কসার গাই তামো বুমো হাই ফেলাই মুগো বড় আবা হাই খা abo actually nai ni khangke tipramo thangke bubagra norok ke jotro kalai manjo budu bubagra norok phaigyang ngano seat demand khlailene je dan jaman torti je নিজini je ujonno bujui bondo sanna ringya tuni kubuni bodolo thangpurung ngangkai national party o thangpurung ngangkai boragu ekta duita pasta paino kesang ke kosui pai thango কিন্তু যেপুর বুবাগ্রা নরক ফাইপুরং ngangkanyo gobangma bodolni na bai demand pari thango kebo 15 ta kebo 20 ta ama haingi borok hoito pusok jakliena abongni mote borok fight khaiteng 2018 o borok eklugi সরকার গঠন খাইকা হাইমানি ইয়াগুলো নুখা পাবলিক রক যত সাইমান খা তাবুক তেই সাম মাইকে পাঁচটা বাই থাঙ্গো তাও পাবলিক জবাব নাই আবনি পাবলিক ইলেকশন গুবাক সব পাবলিক জবাব দেই লাস্ট যেফু মথা বাইবা ননি বদল বাই কক সালাইপুর পর কয়টা সিট অফ ডিমান্ড খাই borok koita sit demand khaya abo ang sana liya tamri ngangke bo ek kotai dam dor kosa kosi bor mili jagiana bong ni mote ing jagiana ke jani ja গণতন্ত্র দেশ যতই অধিকার দङ বা বংনি স্বাধীনতা দङ বং স্বাধীনতা বাই বর খাইতে খাই তেইশ চং মারিব
गोबां बदल दङ बातायनाय हाबो बिसिक नং नरवे डक्टर फाइटिं नाय Sini nahar mung ngangkai thabo bai tok korungnai ang thabno sana phangya main kok ngangkai sung keplai ungnani bagi coba khlai donggo abo sini bagi job toni kok kotor ngka chini je supporter no bang okok non sanai chini je lukurok no ba okok non kasarna nai nai kabang ma jora wono chung u bui bong ni botol kerak dongkha bong botol ragi dongkha aba haiwan sugyawi chini bodol no chung ragri jaman chini bodol no chung keplai khini bagi chung busu jora tiar dong akok siang sanani musung nang sanani जं मारियो जैसे पुनो सीट माने बात है बा विरोधी दल फोन का बा सरकार फोन गठन सेकेंड काय पुइला न बो सामुनो पुइला रमै बासानाय belai kene nang kubmani kok abo ang je candidate ngai keplai ngai rokni thanibo abo hongkai norok ni ingai public ni ngi sang borok no kok kesana musung wo je norok no bubagrani makhang na hawi bubagrani hamjak ma bai ses sapan candidate ngai chung keplai khairo honai keplai khlaimani yagulo jot to candidate rokni thanibo ani request tongnai chini public ni demand ngai chini lama tui herang abor no tui puila samung tangnani borok cengtheng abo borok puila samung tangnani cengthang kai sini o hayungo kaisa hamkai ni lama puila kadal kai nai जे मेन डिमान्ड आबो न कै को तन्य दबा main demand to tongnai no chini greater Tripura abo to bidhan sabha jodi no chini sarkar gothon khlaima nunga kai to bidhan sabha chung bill pass khlainin kalai ingkhanai a jagni kon yani bagini to tini bubagra tin Tripura motha single fight khlai do haya kai to phaljagi thang pai khamu kubuni bodol phaljak ma hai 5 ta sin pai 10 ta sin pai थैंक यू हमबाय ambai Bangladesh musuh kita kon Bangladesh yang baca mana tongko songlu kurok na sing tongli hetono ke bo result mai angka paithak sing sana kokti kok khnai pai khina botam kok kusar kata musaga fighting ki sing tabuk sini live stream relaiman ino kisa mathanan phajung thangla jiwana trek trek raja khor bisingni malkhung rok nongkhor tongbayo I think tini sini clearly message singman galak khana manthotok tini kokthum panda khlai galakha nai tongnai tabukoro bebagai 450 jona joto lokorno belakena hambai obo haike chini logi tongmani baginai chung choirate kenongno phungani chai togo phonogoi bo tongo live stream no mothanani se musung yang tongkha heba kobun samung tongmani baginai terek terek chung jora sokoi tongmani kobun samung thangman baginai hain baginai mothanan phajingu ma thangla jiwana জানি না সেটা ওনাদের ব্যক্তিগত ব্যাপার ওনারা কিসের কারণে এমন করে রেখেছেন ওনাদের ব্যক্তিগত সেটা তো আমরা জানতে পারবো না thajingo je sungna kok kosarnai norok siniman khana bini mokhang nugui bini goron nugui bono siniman khana bosabo bobo khoroksa Tripura mothani no khoroksa samung tang kereng tridol kereng sak tharnai kereng obo hai sinisar bini kukti sung kok khnai mankha tabo paithak botisa haina hai जों Tripura sara simi bojogya bosana thangya kubun kok eba kubun bosone kok thaibai ke kok sai tongo angke fighting ke जों sini live no song tabong ke mothakla siwana nga nai tongna jot lokrok no belekin hambai nok sore dik nai tongni sini daily kok tuni mangkhli no